Ik eh, stean hjir yn Harns en ik gean nei de Willem Barentsz. Ik bin al hiel faak lâns riden. Ehm, ik bin hiel benijd wat it is en eh, wat der te sjen is. Dus ehm, kom op, we begjinne. Hartelijk welkom op de Barentswerf. Dank u wel, Lydia. Gerald de Weert. Wat eh, kom ik hier doen? Nou, daar kijken naar het meest spectaculaire herbouwproject van een historisch schip van eh, nou, misschien de laatste 300 jaar. Oké. Het is het eh, schip van Willem Barentsz, Ja. waarmee hij in 1596 een poging deed om via het noorden, via de Poolzee naar China te varen. Dat is een beetje mislukt. Oké. Maar en dat schip is daar in het ijs blijven steken en is totaal aan pap gedrukt. Maar we hebben met langdurig onderzoek, echt tientallen jaren, hebben we de vorm van het schip weer gereconstrueerd. Ja? En we zijn het schip nu aan het nabouwen. Oké. Het bijzondere is dat in die tijd waren er geen tekeningen. Die heb ik hier wel. Maar in die tijd kende men dat Nee. niet. En ja, we wisten dus ook niet hoe het schip precies in elkaar zat. En daar hebben we dus heel veel gegevens gehaald uit archeologisch onderzoek. In Flevoland, niet zo ver hier vandaan, daar liggen meer dan 300 historische scheepswrakken. En ook restanten van dit soort schepen. Oké. Er komt nog veel meer bovenop. Ja, ik aan de zou het zeggen, achterkant. ja. Ja, dat gaat nog wel 4 meter hoger. Maar we doen dat net als 400 jaar geleden. Als die onderkant gereed was en kon drijven, dan ging die het water in. En dan werd die bovenbouw in het water afgetimmerd. Dus dat doen jullie hier ook? Ja, we willen het zo authentiek mogelijk Ja. doen. Hoe lang zijn jullie al bezig met dit project? We zijn nu ja, al 6 jaar bezig. En ja, nog 1 jaartje en dan is het casco klaar. Dat is de planning zo'n Kan beetje. hij het water in? Ja. Nou kijk, dit is een ontwerptekening van hoe het schip gaat worden. Het heeft 2 dekken van voor tot achter. En daar beneden, dat is het ruim voor de lading. Ja. En daar in die tussenruimte, tussen die 2 dekken, dat was eigenlijk de leefruimte voor de bemanning. En het materiaal wat jullie allemaal nodig hebben, dat krijgen jullie allemaal? Of hoe? Nou nee, we moeten voor een deel toch wel kopen. Maar we hebben toch in de loop van de jaren heel veel sympathie gewonnen bij bedrijven als Staatsbosbeheer. En ja, die zijn ook in de Drents-Friese Wold bijvoorbeeld. Daar moeten soms delen uitgedund worden. En er moeten ook eiken weg. En daar hebben wij gelukkig Nou, dat is wel fijn. gratis van hun dat hout kunnen gebruiken. En ja, als je dat moet kopen, nou, dan waren wij al failliet geweest. Nou, kom verder. Kijk, we staan hier op het zogenaamde overloopdek. Dat was het hoofddek. En hier leefde de bemanning, 17 man. En hier waren ook de openingen in, de geschutspoorten waar de kanonnen stonden. Het is best, ruim. Van buiten zou je het niet zeggen. Nou, we zijn nu afgedaald tot het ruim van het schip. Waar het bij schepen om gaat, namelijk om een lading te vervoeren. Nou, in deze ruimte van 20 meter lang en 5 meter breed, ja, dat was de ruimte waar de lading in werd gestuwd. Ongelooflijk. Dat vind ik dus heel indrukwekkend eigenlijk, want er is hier zoveel te zien. En het is sa in elkaar zetten, het is ongelooflijk eigenlijk. Het is net voor te stellen van de bovenkant dat dit aan de binnenkant zit. Het is echt heel mooi, ja. Vakwerk. We gaan even de pen slaan. Aan jou om nog even stevig in te slaan. Mag ik wel aan die kant? Dat mag. Moet hij er diep in? Ja, sla maar. Oké, prima. Ja, Ja? uitstekend. Maar wat heb ik nu eigenlijk gedaan? Je hebt nu een gat gemaakt waar deze keg in komt. Ja. En die gaan we er dus later inslaan. Op deze manier. En daardoor zet de pen uit en dan zit die muur vast in het hout. Aha, ik snap het. Mooi. Mooi. Toch even meegewerkt aan de Nog Willem Barentsz. 2000 te gaan. Oh, nou, dan gaan we even door. Wat brengt jullie en Al die mensen die eraan meewerken om dit te doen eigenlijk? Voor mijzelf, laat ik daar even mee beginnen, is het een echt een soort wetenschappelijk experiment om op de authentieke manier zo'n schip na te bouwen. En er ook later mee te gaan varen om te ontdekken wat de zeileigenschappen zijn. Maar ook voor de hele groep vrijwilligers die hier aan bouwen, is het gewoon de uitdaging om zo'n heel bijzonder schip met elkaar klaar te maken. En wat maakt dit schip nou zo bijzonder? Nou, het is wel natuurlijk een oervoorbeeld uit een hele beroemde tijd in onze geschiedenis. Toen Nederland echt aan het ontstaan was als een natie, een economische eenheid. En de welvaart, de Gouden Eeuw die toen ontstaan is, is voor een heel groot deel afhankelijk geweest van de handel. En die handel ging alleen maar met schepen. Het waren de technische hulpmiddelen om die welvaart te kunnen verkrijgen. Het is heel oors als een modern schip natuurlijk. Het materiaal ben oors. En de hecht is binnen al oors. Dus het is een volle... Ja, en ik denk, ja, maar Santje Manli ook dat ze hierop zitten. Dus het is een hele wirwar van meesken en van bedrijvigheid. En ik denk dat hier een heel prettig gebeurde. Dat kist vol vielen eigenlijk. Ja. Ik mocht je zien hoe de Willem Barentsz gebouwd wordt. Op een authentieke manier, zoals het vroeger ook die is. En dat vond ik heel erg bijzonder. Op een hele mooie manier. En mooi ook dat het alleen maar vrijwillig is gebeurd. Echt een uniek project. En ik zou zeker even een keer komen zien hoe dat hier gebeurt. We zijn in Boalsert, de Hanzestad, dus je bent de Hanzedagen. En de ridders van Friesland die hebben ons uitgenodigd om te zien wat ze al uitspoekje op deze mooie dag. Zult je? Heer van Gelre, je bent de ridders van Friesland? Dat is correct, heer Riekers. Wij zijn de ridders van Friesland. En wij jou hier in Bolsward voor de Hanzedagen jou een beetje sjocht aan het publiek van hoe er ongeveer in de stad gaat. Juist. En dat is hartstikke interessant. Dat dacht ik, hè. En dit is nog een goed Fries woord, dat is reenactment. Reenactment is een heel mooi Fries woord. Ik ga een harnas daar voor die kleed lezen als de meid was, hoor. Een harnas, Een harnas. Dat moet een gekker worden. Ja. Krijg ik een zwart? Ja, ik hoop dat dat een beetje Pasen wordt. Rederikers van Frisia. Nou, dan gaan we omklaaien. Daar komt u nooit! Een kat in de zak! Dikke Het begin eerder. Dan zal er samen met het, denk ik. Oh. Ik krijg net vast. Is het strakker nog? Ja, hartstikke best. Mooi, oké. Gaat best nog? Ja. Is dit beter? Ja, dit is beter. Best wat grut. Zeg maar wat even te praten over de hè? Strakker? Nee. Hoeveel kilo heb ik straks op me heen? Ik denk rond de 30. 30 kilo. En krijg ik een paar zijn handen? Oh, dat gaat goed. Ja, hij knipt toch uit, hè? Hij knipt toch uit. Ik film ik direct de hulk. Ik ben direct heel lelijk mooitje en barst ik oerlijk. Ja. Nou doen we dit ding voor die keel, om dat te beschermen, dat hier een half masker of een bed voor. Je rijdt wel die aan mijn achterkant vast, meisje. Nee, hè, hè. En normaal gesproken zo die halfmasker tot zo 4 zitten, dan zou ik net drinken kennen. Dan zou ik net drinken kennen. Als dat ding zak rut weer. Ben je klaar voor? 1. Oh. Weer om. 2. Weer om. 3. Weer om. 4. Weer om naar boven. Juist. Riekers verloren. Ja, pak hem eens, joh. 2, 3. Juist. Juist. Je pareren slaan. Riekers, Friesland rent naar de vuur. Friesland, je hebt Gelder op de grond. Gelder, jij onder. Op de arm, yes. Duim omhoog, of kom maar naar beneden. Ja. It is waarm en dan kinst dy net bewege. Sa, sa rinst derby. Mar wol leuk. Ik ha mysels in tiid sjoen trouwens. Ik hie flauw idee hoe ik derút sjoch. It sil wol wer dom oant lekker ûnnoazel wêze. Hey, super, ik fyn it hartstikke leuk. Ja. It is sowieso altyd leuk om yn de huert fan Noard te krûpen. Dogge wy op sich op poadium ek al. Mar ik ha wol wûn. Ik tocht dat er it goed dien hat. Dat er it hiel goed dien hat, de technyk hiel goed. Dus ik soe sizze dat de beste man faker meidwaan wol. Wat my betreft, ja, kin sjen oft minsken it gesicht derfoar hawwe, mar kin se sjen oft minsken de feeling derfoar hawwe. En dat wie yn dit gefal wel te plak, soe ik mar sizze. Dat is no wiet, of net? Ik bin wol wiet, ja. No, ik ha de klean wer út. It wie in moai, mar in hiel moai waarm putsje. Hjir yn Boalsert mei de Ridders fan Fryslân. Ik ha wer in moaie dei hân.